andiyazi ke le ntombazana uba iphi kuba anawuze kaloku nditheze ndedwa ntombazana thina ungaphi buswesi ngaphi sithanda silapha laviwamu bese ndikuthetha mntasekhaya ndithi awufiki mani sisi kutheni wena uzotheza wedwa kodwa intombazana kaloku mna ndidikiwe yiloo nto le yintoni wena wancibeza intongo ke ebusweni hayi mani hayi ngefani wancibile imaski mamela kaloku sisi bendidibene nosisi wakho nje ngolosihlanu umpusisi ngoku unanti uthandasa supho sisi kuya uthandasa makakubise kaloku abdulu ndilobole sisi hoyi suxoka wena ntombazana emuslim sisi ngoku sisi uzononxeba wena ngoku isupekhi zikwakho ntombazana heyi ugcwele isupekhi ntombazana funa ukundizame ngesupekhi jonga unobrada womthiwa nguHasan ndizakuzamela uHasan nasekhaya singazi isupekhi singayintoni wena wathasefaka uyandiza nontombi kaloku unyana wam lo unantsika usivuyise uzawulobola uzawulobola lonyaka mkhulu ntombazana nasekhaya noba kuyatshatwa kodwa ke ndenza shushu sisile nto ayikhulule nentombi akho mntu wasemzana kukho into endirhuqulayo yintoni wena watheza kodwa lo mntana unomakoti endlini akaqhokwe umakoti mntasekhaya yocela mna usisile iphini mntasekhaya umntana iinzipho zinde usuka edolophini usuka hayi ngandixeleli jonga sisi uyabona uhlangqolo wam ulo ubelobola mos yayazi inkosikazi yakhe uAline uyabona uAline sisi xa kufuneka ephekile sisi kuphuma awuncedise uthi mama awutsho kaloku mama mna bendizokujonga ndiyapheka ke phaa sisi xa kufuneka kuphekwe isoporo ufuna kutyiwe out ngemali kaba ugqiba imali yomntana ndambamba ngenye imini ephuma nayo kuthiwa kuyiwa ndihansi kwaSipuru kodwa indawo ke kuthiwa kuyo kwaSipuru ndambamba ndathi heyi ndibiza lo wam ndimzeleyo ndathi sapelo khadi hayi mama ndathi sapelo khadi uthethi kungazopheka apho umngqushe khona abafuna upheka nontombi mna bandiqule kukheke lo mntana ewe ndiyambona akathanda uzikhopha i-makeup mntasekhaya azifake ezi zinto jonga sisi angenza njalo ufika umntana engathi yi-50 cent mnakaba kuba lokhu gold umntana sisi akakwazi nokuxovula ukhona ezidani ndazama ke mntasekhaya kuba kaloku uronda sekukudala ngokehlo ndambiza ndathi makazorhida ntombazana mamela wena nobuza hayi ngabantwana bethu abatshati zilehe mntasekhaya mamela sisi uyabona lo wam bahle nje lo wam ngoku uyabona lo wamakoti sisi unezimele ziletha apha mos eziletha aba ziyi-2 point utata walapha iibhokhwe zakhe zisifa funeka zinyangiwe akuthengwa mayeza kuthengwa nenwele ndafika ngenye imini ezirhida apha ebushini eziqaba ezinto ndathi uyabona ke sisi kana unesiphiwo sokurhida zuze phaa enantsikeni kwarontawuli khona phaa itweli litoptuvi uzurhide napha ndiyabona kunesiphiwo mos yaba ndithi mntasekhaya ifike iinzipho zinde intombazana kaloku ntombi zezam ezi zenzena sisi nguwe onomsebenzi ke ne ntombi nenzicenge mna ke wena ke ndiyakwazi sithandwa sam senzele yakho inyanda mani khayeka uchuba mamela sisi ngubani ozawuba sezibizeni kanti funa uyazi ndizixelele mna ndidikiwe futhi ngonoprokosi into abayenzayo abathini bonke abantu abasedolophini intombazana nabo basebhayi nantsi into endizawuyenza mna umntu ufuna ukungathezi ogqiba amezi imbizeni ndakasekhaya into endizawuyenza mna leyo lusu imbiza izawumelwa ndim uzipheke nalo maxhekwazi ngasekhaya ngiva ngam uzipheke sithando sam uyigqibe undibize ndayidisha ngokwam sonawari ndiqabukele nto batye bayohlala ezimotweni ufike kulahlwa ithekhawe ngengomsi imbiza zivaswa ngobani abantwana bethu bakuthanda uleqa ibhokhwe bafithi mabaleqele neethekaway emoyeni ndimbambe uncanca ndahlala bona ndimane ndimthumele amaxhego nayosikelwa umntanam rhaa abantwana basebhayi uthi omnye lo umncinci ukhetha kumbe bacapukela mos bonke abasedolophini hayi andibathandi mnasekhaya nama ndibaphiwanga ngoba sinomsebenzi apha kanosam uthi kum lo mntana umncinci wabo unantsika ulepushayo umntana bo lo mncinci andiyazi igama ngucarrot okanye ngucarrot okanye ngusharon elo gama labo uthi apha kum sisi what about ndambetha ngenkunzi uyayazi uba what about uyayazi uba what about ungakwazi umbamba umvulele icase makaloku uyakuthukela lo mthathi mamela ke sithando sam ne mna ndiyapheka phaa endlini ne and then koko andifuna dafika uAbdul yabo because uAbdul uyamazi xa fike nezitshomi zakhe ngasekutyiwe loo mqakokoko so ndiza kushiya sithando sam hayi njani andizakuthathela inkuni wena hayi nobuzo ntombazana kaloku awunawukwazi ungahambi nenyanda epheleleyo thatha ezi sisi zimbini njani nobuzo
ngiyakumamela ngifuna ukuphathela laa nto iyawubamba umlilo abantwana wawo unawumkhondo ntombazana ngoku ndizawuhlala ndedwa jonga sisi nalicebo uyabona le nto iyawubamba umlilo yiplastiki le uba ubeke phezu kwenkuni sozimele iphinde nitheze babhayi isithanda sam awungomzi nobuzwa umntu unomzi wakhe kaloku sisi bafuneka ndiyathetha islam sibabhayi bendebele ngawo akathembelanga ngam babhayi tyhini unobuzi sisima